Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Perawat Nadia Strianti yang bertugas dari jam 8 sampai jam 12 siang nanti. Apakah benar ini dengan Ibu Fitri? Boleh lihat tanggal lahir Ibu? Baik Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif, di mana tujuan dari batu efektif ini untuk memperlancarkan jalan napas Ibu. Dan di sini saya memerlukan waktu kurang lebih 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, kalau Ibu bersedia, kita langsung saja melakukan tindakannya. Cuci tangan, siapkan alat-alatnya, tutup sampiran, atur pencahayaan. Lalu beri peralatan kepada ibunya seperti perlak dan handuk untuk di bagian dada dan perlak di bagian kaki. Baik Ibu, ini untuk komnya, untuk peletakan dahaknya. Baik Ibu, sebelum kita melakukan tindakan, Ibu ikuti saya ya Bu. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan selama 3 detik, batukkan ya Bu. Bisa kita mulai Bu. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan selama 3 detik, 3, batukkan. Bu, ini tisunya ya Bu. Baik Ibu, ini dahaknya udah kita ambil. Dahaknya akan saya bawa ke laboratorium terlebih dahulu untuk memastikan apakah ada penyakit lain atau tidaknya. Mungkin itu saja tindakan kita pada hari ini. Kalau Ibu memerlukan saya, Ibu boleh memencet bel di samping Ibu atau memanggil saya di nurse station. Permisi Ibu.